mai ena mataka ni kua wakambimbi ana kena baru wiliki na nondaru serikali nama kia kena bola o es ndakuna wekimnina wewekani nandondomo tinikoso dondomo mai tinikoso enda umo sitiao ngandreba me sereka na kena ibao serikali nama kena vitia feme wakadangao ronda na itala noni vindo moningo kena nguitao Rua saiba ruandua na yambaki e tongai mailangi. Ki lama ni utongo e na teriali. Na isebu ni ngauna ni nondaruwe wakambulataki e na AD Patel College maimba nondaruwuli me wawadhi. Kwa dikebia o mendarua mbawe kilayada. Na edamo ke na namubanua vea o mawaka madalataka. O rabo wo mai na dhambe ni singa na yatu lao e dhiriawa. Ngone turanga ni tuin rabualo au mai tete waitaka. Ririko na elangu ni ndaru se wuli bodini na bebo saki me tomani ena taleboni. Weisinga tawa dengo na nongo maisikovi, roasai vandotolo na nomundondomo me usana mai bikodi. Talandrono na bebo saki ni ndaru wuli wata, ki na fomu lima na nongo wuli me usabawada. Na fomu vitu ondaulomani e waka saki tisara, e dhamo e rombota na utongo, ratupeni uangambada. Na mona liwaliwa ke na taliboni sawa gadangao. Na verungo dindomo ke na vemo siti e mulodiao. Na tatanra ni ngauna mendaru na wakamao. Ni sa iko na tangane aundomona inongu senikao. Wawadi ni wuli torodake mondeo mai kisuwa. Na rua saivandua ono isa aundona numa. I koronibia mo taura na iwala ni ngongo matua. E na tamana ni teite na musasanga sa wakaibua. Mosi ni tu wea waki e senga nindo e taroba. Ni nondaruwe musuki samai maudha kona. Na mbaki ndo vitu no mudhagadhaka sato toka. Na rara ni wanga wuka mainandi. Na ngeravitavi mo sato soya. Na wekandaru e samai wekilai. Ni sabaka mbaki na nondaruwe busaki wole mai. Na mbuki ni wawati sa tike wo me savir mai. Me usana mai ndungudi me sema ni no mulalakai. Na mbaki ndoa walu sa mau nei tuutua. Me no la kobi mai ni o tinongu e mbaki ruandua. Rasama angosa na wekandaro e na dambeti ni nongu wanua. Na reki ni alongo ni ndaru sana waudi wata mendua. Dhambe na wula isewo na ikatini katolu ni singa. Ongo na singa ngui le dhavin rendina. Na ngiri au dingoma na kemu itukutuku e wasa wikena. Ni koyali tau madala e na loma ina waka riva. Vele dha yake tumbo kena lulubu ni alongo. Sombo le na nongo rosi na wawan dungu ni utongo. Kina maka mainandi me ngole ani era sawalo loko. Ni sadiri mate tuewai na engomo. Sombo utangida na kalau e na lebu ni rarawa. Sanga suruta kede obosi na nondarubita tanra. Na nomo i mate nga na kena mosi e tawa otirawa. Na iloko ni wawa tingo. Sanga i katakata walenga wa korokawa. Tinikoso na iwala ni nondaru vendomoni. Mua simbula manda me uredi ko tale nongo rosi. Sombo le peni. O sabu ni nongo tangi aso enambongi. Na mode wakada ni utawa lebe arawa na kena mosi. Na mama ni wakamau kwa alataka mendaru na tokara. Na wawale kondau tuko na wawasoma mendaru nambudi na wata. Enrebe kede ni nondombula elewanga na turanga. Wani matango walinga au kanietu ena mekengo kakana. Samayo tinangau nandaru ama andau waga maringeta. Ni maitaro wakede ngana no musama ilenga. Mwasimbula talemanda mendaru mbauta lewa. Mboto ni utongo ena senga niluda sengengera. Kina nongo wanua meusana maidiri. Ya sanomba e wotua mekele nongo mbili. Dalomani nongo peni na ngaunanga sakemu indivi. Modere leta maya. Gisali surigi. Abe kemnina bebekani ndo bote tikumai. Ena singa bina kena indai na nondaru serikali na maki. Maidingo mirauti ko ena kena tewi lisar talangani venga ravi. Ena mataka ni lotu levo. Enda. Wani ni vinaka kuningole dava. Siama tikumani salnika kamuraki na VTFM. Wala na serikali. Email takamai via maria@vtfm.com.fj. Genda undana magitiko. Moniti kena wakarombo kena kena ndorungo dina. Bima mani diwa.